Rhaglen Parry ydw i a dwi'n gweithio yn Ysgol Glan y Môr Pwllheli. Yng ngwaith bob dydd fi ydy dysgu busnes yn Ysgol Glan y Môr a chydig bach o rywbeth eraill hefyd. Nes i drio am amser i Fentro achos o'n i eisiau sialens newydd rhywbeth gwahanol i beth dwi'n neud bob dydd. Busnes ydy Potia, yn hawdd pwdina mewn Potia, sef Potia jam. Gallu cael nhw ar gyfer achlysuron arbennig, os ydych chi'n picnic, just treats bach. Nes i fwynhau cyfnod amser i Fentro'n ofnadwy. Oedd o'ch dyddiau Gwener am 6 mis. Oedd o'n amser i fi gael gwneud gwaith ymchwil a deud y gwir, a fe fi'n gwneud lot o wahanol bethau. Sbio i fewn i pa bwdina oedd yn boblogaidd, a wedyn fe fi'n chwarae gwmpas efo'r resitia. Brandio y busnes, sbio ar ffasiwn, pa liwia ydych chi'n defnyddio mewn brandio, bwsa yng nghwsmeriad tebygol i, gweithio ffotograffiaeth efo Christina Banholzer a cael gweld cyfrifydd un hefyd oedd yn edrach os ysa'r busnes yn llwyddiannus neu beidio. Ges i fentor busnes o'r enw Caryl Lewis ac o hi'n dod i'n gweld i unwaith bob bythefnos, weithiau unwaith bob mis, oedd yn hollol ddibynnol be o'n i'n neud, be oedd hi'n neud, a ges i lot o help, lot o gyngor. Oedd o'n braf gwybod bod y dydd Gwener gynnau i wneud be o'n isio efo Potia. Swn i byth di meddwl cychwyn, do gyda fi mor amser, o gyda fi mor hyder. Wedyn oedd y cymorth ges i gyn amser i Fentro'n fedrwch chi'n rhoi gwerth nhw a dweud y gwir.